Ya Giste Rapa niye yatanguje ino style ya Go Style. Bizo. Oyo. Karibu sana muri Hits Connection. Merci beaucoup. Umeze neza, ariko ufise ubucuti bwiza hagati yawe n'abakunzi bawe. Nama mbona ama rencontre mukora n'ama rencontre y'amateka. Yego cyane, bo, turakunda cyane kwegera cyane cyane abafanzi bacu. Na dimanche tuzaba turi kumwe nawe. Na dimanche muzoba muri kumwe mu Kayanza. Byagenze gute? Byagenze Ko yarabivuze cyane hano. Ya, merci beaucoup, mwarakoze cyane. Ah, mu Kayanza byagenze neza, twari kumwe na agence yitwa Inyerere. Yego. Agence yitwa Inyerere. Yego. Nimba nihenze, yari lancement officiel y'indirimbo Naramuronse wategetswe kuyikora mu Kayanza. Yego. Ariko uravuze agence Nyerere, lancement officiel ntiyigeze uyivuga. Byarabaye n'ivyaba? Nimba bitabaye, habaye ikibazo ikihe? Ibyabaye mu by'ukuri, indirimbo Naramuronse yashoboye gusohoka ku munsi w'ejo. Ego, hari ikibazo cyabaye cyo muri studio gatoya. Nagiye kuyitora bihurira nuko itari bwatungane neza, nca mba obligé kutayilansa uwo munsi. Yes, obligé kutayilansa uyu munsi. Ni indirimbo wakoranye na Alan Kiss. Ego cyane. Iyo bavuze Alan Kiss, baba bavuze iki kuri Bezos? Alan Kiss jewe wanje ni inshuti kwanza. Hama uvuze Alan Kiss muri by'umuziki, mbona yuko ariwe muntu navuga yuko tuzinanye, niwe muririmbyi tuzinanye hana. Nko muri football hariho nk'umukoca dufata, usanga azi umukinyi poste yiwe ukuntu ashobora kuyimetriza no kuyikinamo neza. Rero kuri jewe Alan Kiss simbona undi muntu kabisa, ego. Yes, ati ntubona uwundi muntu. Iyi ndirimbo Naramuronse yakorewe he? Kuki Naramuronse? Indirimbo Naramuronse yakorewe muri Master Music. Ego, hama Naramuronse nyene. Waronse nde? Uwo ndirimba mu ndirimbo nyene. Donc ni true story ino ndirimbo? Ego ukuntu. Ego ukuntu. Ukuntu. Ego. Ukuntu kubera ko gushizeko. Indirimbo kugira iryohe harabamo amajambo nyene y'akabijya bashiramo. Ego, mugabo harimo ibintu vya true story, ibintu nyene, ego nuko. Umengo ni ntashobora kududurira. Harimo ukuntu amaca dusiga ahantu natwe. Reka tuyumvirize, hama natwe twumve uko kuntu, sibyo? Kugira ngo tujye kuvaho. Ni Bizos ari kumwe na Alan Kiss ya Gospel Music. Indirimbo ni Naramuronse muri Master Music. Producer? Yani producer ni Masterland, ikaba yasohotse ejo igihe cy'isaha 4 z'umurango. Views 237. Ego. Ndogo sana, mzee. Je nibaza yuko ni sawa, ni sawa. Ni sawa kuri wewe? Ego, nibaza ko ari akarusho turavye izi ndirimbo namaze gukora. Ibintu by'ama views wawe Ndavye bikubwiye? Izo namaze gukora nkagiranya n'iyi ku munsi umwe woba ukwiye kuri ayo ma views, mbona ari sawa. 237. Ça va aller, bizoza ni pole pole nyene. Asante sana. Oyo. 237.